I vidéo ty ato somary tsy ndraikindraiky tapoka fa ataoko fa magnaraka fo zegny anao edy e. Ataoko fa magnaraka fo zegny anao mikoragna antsika eto niany ndraiky raha madinidiniky azo koragna amizay. Misy agnatiny mazava hely fa mahiziky raha ty ato e. Agnatiny toeragna mazava hely fa aligny koa zegny andra i. De amin'ny salon za io miaraka amin'ny vady aman-janaka hely zegny mampirevy vady aman-janaka zegny. Objectifintsika aminazy ty volagniko misy objectifntsika zegny en formation millionnaire affirmation. Millionnaire affirmation zegny ataontsika réduction hely manomboko am'le premier jusqu'à les 5 zegny. Le premier jusqu'à les 5 asiantsika réduction zegny, ataontsika réduction millionnaire affirmation. Coucou anao an'izay voanao mizaha jeu ty zegny, mareta jusqu'à farany zegny anao. De voalohany aloha arahabaigna anao tratron'ny taona vaovao anao, de angatagna zegny mba ahazo fahasalamagna, ahazo ariagna, ahazo zanaka izy koa misy mila zanaka, ahazo vôla amin'ny taona ty zegny, ahazo fôntry, tegna fôntry, de ahazo le raha jiaby irianao zegny. Za ty zegny ato de nata za ato eky za mbala mandinika anao agny fo zegny za io. Za mandinika hoe magnino ma izy koa asiagna réduction zegny i formation io satria izy io ty fety tsy fotoana formation loatra fa fotoana fety karaha ty zegny izy koa zahay zegny mandeha mihinam-bôla, anao koa zegny mba tiako mandeha micréer raha azahoanao i vôla zegny. Tiako karaha zay zegny. Za i amin'ny salon anaty za miaraka amin'ny vady aman-janaka anahy ry rô misesiny ndraiky. Karaha ty aminay ato zao ty, karaha ty aminay ato zao ty. Samby mitondra la famille aby zegny ny olo akato. Samby amin'ny la famille nazy aby zegny olo ato mitondra la famille de mandeha mirevy zegny. Mikasitragna zegny arô samby magnano le tokony azo atao zegny amin'ny fotoana zao ty. Agny zegny arô zao ty izy ka anao Tamatave eto zegny tany Mahoraka zao ty zegny amin'ny la mairie ry Vangoza l'ambiance e, Toverka Andigny. Ho antsika Zanakavohimara zegny ambiance ny Vohimara zegny Tamatave eto am'zao ty amin'ny Loharano ao. Miasa aloha antsovintsika hely zegny reprise, antsovintsika hely reprise président Vohimara zegny, antsovintsika hely reprise de agnisan'ny mba motive antsika zegny reprise amin'ny fotoana zay zegny. Ity tanty reprise. Nanakory raha? Mbala tsy nety raha izy am'zao ty fa ya. Ya. Misy hafatra hely ilaigna avy aminao prise. Za io magnano vidéo en direct za io de mba motive zegny sao de misy olo magnaraka ny directnazy zao ty magnano vidéo en direct za io de ino zay motivation anao amin'ny tsika Zanakavohimara amin'andra niany zao ty. Ya. Tonga de volagna zegny zao ty fa tonga de fa regninjare jiaby agny zegny ino motivation ino organisation misy amin'ny fetintsika niany io zegny.
Misy raha réglegna? Ya, ok. Alô, bonne ambiance fa zay ty eto mbala raha edy malôha de tsao ndraiky tsy tafikaiky fô fa ya izy ndraiky volaniko amindrô magnaraka vidéo ato fô zany. Ok. Tsia. De karaha zegny izy volagniko teo igny objectif zegny moa antsika teo igny amin'ny manomboky le premier manomboky le premier jusky le 5 ajotsoko zegny amin'ny formation millionnaire affirmation rose safe mba tiako zegny arô miaigny fiaignana karaha ohatra ataoko jeudi tiako arô miaigny fiaignana karaha ohatra ataoko jeudi fa mety mbala ho sarotro aminao zegny izy amin'ny fotoana zay fa mba tiako mora aminao zegny izy de tiako mba mora aminao zegny izy de mba anisany mba mahambarazagna anao aveo mba miaigny fiaignana le fiaignana tianao hiaignana. De toute façon zegny anao io efa millionnaire anao fa tsy azonao ono de mila azonao ono zegny i raha zegny hoe anao jeudi efa millionnaire. Mikebaka raha volagniko zegny anao jeudi efa millionnaire. De izy io zegny karazagna formation misy audio izy io misy vidéo de tandrignesanao zay mahakasiky izy io misy audio misy vidéo tandrignesanao zegny izy amin'ny paire d'écouteur ampodipodinao de ny tegna tsara koa zegny feonao zegny fotoanany anao mitandregny audio igny zegny izy ka possible feonao zegny enregistrenao amin'ny téléphone karaha ty zany feonao zegny enregistrenao magnampody raha volagniko agnatin'izy io de misy zegny izy amin'ny fotoana zay zegny micôle agnatin'ny subconscient-nao fa izy fo zegny tsy tonga de nanao to tonga milliardaire zegny sazonao ohatra za ty fa tsapako za millionnaire fa miaigny amin'ny fondron-tragno hely million hely miaigna fiaignana likilikisa hely fiaignana likilikisa hely ndraiky mandeha restaurant karaha ty de tsabo fiaignana mba metimety aminazy de izy koa anao zegny to tonga milliardaire koa safe zay koa tsaboko amy jeudi ho lasa milliardaire za de tandregny izy io zegny za safe na izy io zegny na anao to tonga millionnaire na anao to tonga milliardaire zegny mety fo zegny sa maharitry fo raha io fa mila managna patience anao voalohany de voalohany aloha mila managna finoagna zegny ataonao voalohany aminazy safe finoagnanao io zegny mahavonjy anao de mila managna finoagna zegny anao voalohany safe belifinao zay zegny micréer réalité dinikinao micréer réalité belify micréer réalité mila hainao i raha aby zegny belify micréer réalité de mila hainao amin'izay zegny raha aby zegny kila raha mandalo agnatin'ny saigninao io zegny raha dininao io micréer réalité magnano karaha zegny de mila fampiasanao izy zegny mila amandrainy anao vao mandry igny amin'ny phase feta ndraiky anao amin'ny hariva igny laoko anao andeha hoandry igny zegny igny anao mampiasa izy amin'ny fotoana anao andeha hoandry igny anao mampiasa izy amin'ny fotoana igny zegny feta zegny onde cérébralenao amin'igny zegny de ohatra nataoko zao za taloha zao tsy miaigny fiaignana karaha ty edy za taloha tsy miaigny fiaignana karaha ty
fa za amizio ty zegny miaigny fiainagna karaha ty noho nino zegny noho ny transformation zay nisy taminah zegny transformation nisy taminah noho ny fagnambolako la vision board raha ohatra ka ilaigna zegny la vision board de afaka mametraka la vision board koa zegny anao izy koa anao nahazo amy tragnonahy zegny misy fotoana zany nagnano vidéo de misy vision board koa zegny salipata efa million anao zegny ok sali Pao Raphaël Billy Armel sali manafinaka kiaso anao lava velogno anao Billy azo zay irinao anao Billy ho mpanambola anao lasa millionnaire milliardaire ieritreretra raha volaniko zegny isaka riva zegny azonao de iaraka hagnano business miaraka aminahy koa zegny anao Billy peace out zegny ankafiza fety vango maximum zay tokony azo atao fa azo magnano mamoloatra edy merci Zandry ya ok ça va izy ka tokony partagena zegny Billy alefa partager amy pagenao agny tsy mba hitan'olo fo zegny i vidéo nataontsika jeudi tsy mba ilaigny sy tiany zegny anaovako ty tsy mba ilaigny safi tsisy olona mipetra karaha ty za Sali Pata ok bonne année Zandre ok bonne année ho antsika jiaby efa nivolako tamy voalohany teo izy ato zay ty magnano réveillonnay amy Sharon za io de miaraka amy la famille hely zegny ato izy amy sisisiny re efa maizikiziky baiky raha ty ato de izy re sisisiny re fa igny enfant igny hoe ato zay ty de ho antsika tonga avy afara zegny mirary fety sambatra ho antsika zegny engane taogno 2026 ho avy amaray iho mitondra fanambinagna ho antsika fahasoavagna fahasalamagna vola ariagna zanaka lera ilaintsika zegny ho azontsika sora koa zegny aroa ray aman-dreny na mahita vidéo zao ty na mbala tsy mahita ato zanakanareo zao ty ke noho ny fahatsapako raha zegny soragna koa zegny atsika fa mba mamangia ampanifiana fa efa ela anao tsy teto tegna marigna aby mbala mamoromoro vola hely za io azonareo izy ka azonareo onogno zegny tsy nagnanty zegny ny antomboako tamy fiainagna anahy ty edy tsy nagnanty nagnatomboako izy ka azonareo onogno zanak'olo tegna sahiragna ampanifiana atao zegny za ary tegna mbala misy agnatin'ny fahasahiranagna zay zegny le ray aman-dreniko fa za fo zegny miezaka magnamia moraly areo miako moraly fo zegny le ray aman-dreniko safia un jour zegny za tsy maintsy mitondra zay tegna mety asambatra le ray aman-dreny zegny zay zegny antony somary mbala mamoromory hely ato mamoromoro vola hely zegny ato fa izy ndraiky zegny tsy ela zy ho traika fô atsika aminazy io tsy ela atsika traika fo de mandalo fo manafinareo tsisy tany tiatiako nampanifianay go aroza matatro tsisy tany tiatiako nampanifianay ro tsy mila matatro za tsy fentsoavo fo Raphaël Billy Armel tsy de azoko onogno loatra anao za zegny tegna marigny fa maro olo tsy azoko onogno amy tanàna fa za ty zanaka ampanifiana tombo tagna Boandrefa teo nidoko tamin'ny Auguste teo amin'ny région io ao zegny nidoko tamin'olo tiako volagna tsy tito zegny nantomboko tamy fiainagna jaly tegna nandalo jaly marigny manafinareo ke noho ny fahaizako raha jiaby zay zegny za zegny natsapa commence fa namoromoro fahaizagna ndraiky ny risque tamy fiaina ary zay zegny le ampianarako le entreprenariat commence ny risque zegny amy fiaina zay zegny natonga za zegny namorogno le karazagna formation en ligne maro karazagna formation en ligne maro be zegny noforonoko ho antsika zegny nareo tany misy za ato fa raha fa paradis ako na
mba tiako zegny rô igny raha karaha igny amy sarôny plasty kiasy marigny anao miaigny mba mazin'ny zegny anao jeudi magnano mariage amy toeragna karaha reto hitanao io mazin'ny anao magnano anniversaire amy toeragna karaha reto safy ty zegny natao ho antsika jiaby fa matetiky zegny misy natao hoe croyance limitante io zegny io le blocage mibloquer le subconscient-ntsika zegny raha io milahintsika hoe karakory atao miala raha io avy eo koa zegny tsy vitan'izay fô fa misy karazan'olo zegny misy olo négatif misy karazan'olo négatif zegny mila sintanao amina fiainagna de misy karazan'olo zegny mandentiky vintagnanao mila ialanao regny de mila magnano affirmation koa anao mila magnano affirmation ya ary zay mihitsy le namoronako le millionnaire affirmation io satria le millionnaire affirmation zegny tandrignesanao mi-reconditionner le subconscient-nao zay zegny antony namoronako le millionnaire oh chef asa azonao de izy igny avy eo amin'izay zegny atao rehefa mitandregny le affirmation zegny anao atao répétition jusqu'à firiagna ho anao jeudi jusqu'à izy miseho amy fiaignananao satria ohatra ataoko jeudi zegny za tampanifiana mbala tsy de nahay raha zegny loatra fa za jeudi zegny fa mahazoazonogno raha zegny de nampiagna fa izy za Bili zanaky zaza ampanifiana i Bili aiko anao Bili zalahy arora deba mare nagny chocolat nagny tsara de tapakely koragnantsika karaha zay zegny za zegny za tampanifiana tary zay ty sahiragna tary tegna izy volagniko aminareo zany sahiragna tegna sahiragna raha mety maro olo tsy mahay raha zany maro olo tsy mahay hoe fahasahiranagna anahy tampanifiana zany ny tegna nagnova fiainagna anahy zegny tampanifiana un jour za ndraiky mamako inendriko tiako za fa matory be igny nofoaziny za alohan'ny mifindra ambadiky ary mifindra mifandegna ambadiky zany za zegny za olo mijaly torimaso za amin'izay zegny izy koa fa tafandry za tsy tiako ilengilegna tamin'ny fotoana zay zegny za ndraiky laviako zegny ndraiky lasa tafafamaly hely zegny zay tamin'ny fotoana zay satria mba fa eny lavia zegny raha io ara za zegny izy koa fa za taitra avy maly za rombodrombotro zay de nanomboky teo zegny nisy transformation tamin'ny fiaignana anahy de mama koa zegny tsy nicomprendre tamin'ny fotoana io za neliko ary tsapako zegny nisy fahadisoagna anahy marigny lay raha fa ndesin'ny la jeunesse igny zegny raha io de ny tanàgnako hevitrinahy tamin'ny raha io ndraiky jusque za avy teo amin'izay zegny naditry zegny naditry za fa za naditry nazondraha za
de tsy nilamigny zegny ndraiky lavia nanomboky take de jusque taona maromaro taty après zegny misy namako zay namako tsy foiko be ragnoko tiako magnatra antely izy koa zegny isany namolavola tamin'ny fotoana zay aloha tokoniko mihitsy agnarana anazy Yannick Frida le avy ampimbili-panjakana regny tsy haiko aiza anao zao ty Yannick Frida fa za io misôragna anaty za de sôragna zegny anao namolovolo nikarakara tamizay tokony azo nikarakaraigna de taty avy afara zegny za mipetraka tamin'ny Réunion tô efa mipetraka tamin'ny Réunion tô zegny za de sôragna koa zegny zare jiaby rô ray aman-dreny jiaby nikarakara tegna sôragna rô ho lava velogno arô ho salama azo zay irigna lera ilainarô fa za ty ato za mbala mikitriky zegny mahatonga za mbala tsy tonga an-tanàna fa izy ty ato ndraiky zegny fa commence miakatrakatra môramôra izy koa rô nizaha zegny tamin'ny vidéo nalefako natragna igny zegny misy karazagna mode de paiement zegny izy igny afaka payenao raha en ligne ohatra ataoko zao za ipaye site webnaka en ligne ça fait hébergement site web zegny mitady paiement en ligne de tsy maintsy mampiasa izy koa zegny za taloha nisy carte bancaire tellement zay za i carte bancaire tellement izy zegny very misy fotoana za avy nitondra taxi nitondra bajaj very raha de karaha sarotro be zegny nagnano récupération ny carte bancaire igny tamin'ny tellement de nitady moyen hafa zegny za zay zegny nahitako adobocash.com zay zegny izy na soit miditra amin'ny vidéo nale alors izy zegny anao miditra amin'ny vidéo nale alors izy zegny anao de hitanao hoe mode de paiement hitanao ao zegny raha zegny de magnaraka zegny conseil magnaraka zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny mba zanak'olo sahiragna zay naviako teto hoe tsy andeha agnampo tsy le tegna andeha agnampo-olo efa tonga amiagna amin'ny place ty eto tsy le olo tegna amiagna amin'ny place ty eto zegny andeha ampiako eto fa atsika zanak'olo sahira ça fait za atao volagno ara tegna haiko marigny irifirin-draha io haiko tegna haiko 100% irifirin-draha io ka tiako zegny agnampy anao amin'ny raha zegny zay zegny namoranako karazagna formation maro misy zao formation départ 100 000 zao mety amintsika jiaby zegny raha ohatra ka anao zegny matsaro misy fanentegna na fiaignananao mba te ho tafita anao mba ho tonga au top anao ohatra ataoko zao ty zegny ça fait de toute façon za fa misentir raha zay zegny ary zay ny tegna important aminazy ny tegna important amin'ny fiainagna lainao misantira hoe fa vibre agnatin'ny igninao mihitsy hoe olo zao magnakiva anao ambadika ake fa anao mihitsy zegny efa vibre marigny kokoa anao voidriky ndray asa zovanao ty zafady mbola amin'ny commentaire ambany eo ohatra nataony Billy teo igny zegny Billy zanaky zaza ampanifiana kokoa Billy de zovy koa zegny anao voidriky ty tsao fo zegny mba mety aminao zegny programme amagnatiny site web miaraka amin'ny vidéo abinaka io zegny zay zegny antomboseako eto andeha agnampy amin'ny raha aby zay zegny de mila mifily zegny le fily le filing le fahatsapagna ohatra ataoko zegny za tampanifiana tary zegny zatra magnano daydream ary raha matetiky alan'olo zay beky raha io magnino fa antoandro na koa hoe magnano revongadra sôrako aloha leviako tegna mafy amin'ny revongadra io ary tegna sôrako izy nampianatra za raha io fa fiainagna ndraiky zegny tsy vitan'ny revongadra koa ary zay zegny tiako fantotrantsika jiaby maromaro izy zegny tsy vitan'ny revongadra i fiainagna fa mila amin'izay zegny anao magnano action
ohatra agnatin'ny baibolany ilay raha fonoagna fagnantegnagna donc zegny izy koa magnantegna anao managna patience anao finoagna fagnantegnagna fitiavana donc zegny ino amin'izay zegny lay raha tianao lay passionanao transformenao amin'izay zegny izy igny donc zegny tsy maintsy mitandra vers liberté financière satria izy koa tsy manigny raha tianao mety sarotro aminao zegny magnatanteraka le nofinofinao igny amin'izay zegny le nofinofinao mahatonga anao magnano rivongadra igny mety sarotro zay fa mila azonao zegny le vibration mila mivibrer mihitsy zegny anao hoe na dia agnatin'ny fasahirana ohatra ataoko zay tampanifiana volagno raha ty fa avy nivolagno tamin'ny vidéo fa tsy haiko zegny izy na nisy nitandregny na tsisy nitandregny fa mivolagno ndraiky koa zay taloha zegny mipetraka tamin'ny tragno ravim-pontsy ino moa izy ty tragno kasika hoantsika agny fa izy Tamatava ty zegny ravim-pontsy nipetraka tamin'ny tragno ravim-pontsy zegny zahay tagnabondreva teo raha zegny izy koa fandra magnoragna mitete za zegny za mbala gô madiniky tamin'ny fotoana zay za fa misantira edy hoe un jour za tsy maintsy risy fo un jour za tsy maintsy petraka amin'ny tragno vato fo un jour za tsy maintsy ho mpanambola fo de toute façon resaka développement personnel zegny efa tagnatin'izy za farangoela fa misy raha zegny efa za Tamatava taty zegny za ve nahazonogno raha aby fa za taty veo nahazonogno raha aby ok i expérience nazoko raha tampanifiana io izy zegny raha saiko amintsika ato izy zegny misy raha fa tsy abontsika ny fiainagnantsika fa tsy azontsika onogno hoe izy igny zegny ny mampahomby raha tsy abontsika misy hitanao zegny fiainagna ty zegny feno distraction ankamaroazagny fiainagna ty feno distraction maro zegny ny raha manjavogna amin'ny fiainagnanao manjavogna ary zay zegny nahatonga atsika voteraka igny manjavogna zegny i maso io manjavogna mandrapahitanao ny mazava ke izy io zegny misy amintsika io zegny atsika io mibelaka fofo raha alontsika io tsy hitatsika ke noho ny antony zegny antony mila agnanaovanao le méditation amin'ny fotoana anao magnano méditation igny zegny ndarso mora amin'ny fotoana antsika magnano méditation igny zegny mahita raha bebe kokoa hitanao zao naforanako karazagna formation maro be agnatin'ny raha ty ato agnatin'ny Facebook agnatin'ny réseaux sociaux ndraiky site web naka igny méditation zay nahavitako zay safia mila mipetraka agnatin'ny phase alpha anao na fihita agnatin'ny onde cérébrale fa izy koa anao mbala mandrendreka amin'asa ary safia izay diso volagno izy tsy hoe diso be karakory fa le subconscient anao zegny le raha alefanao amin'ny subconscient anao capté subconscient anao le raha alefanao agny exemple sarotro mitady vola ho anao marigny zegny safia subconscient zegny tsy mifamatra mihitsy mora mitady vola ho anao izy marigny zegny izy ke zay zegny antony namoronako millionnaire fondation na millionnaire affirmation zegny mandeha mikotrokotro subconscient anao io hoe i réalité misy anao zio ty zegny tsy izy ny tegna réalité fa mety mbala misy zavatra hafa zegny mahatsara fiainagnanao mahasoa fiainagnanao raha io ndraiky tegna marina izy na antonaiziko izy iny mba tsy haiko fa izy novolagniko teo zegny levieko zegny somary managna inspiration be levieko izy mitantara raha aminao ary zay zegny tegna ilaigna aminazy ohatra le antsabon'ny levier narenao zegny safia amin'ny fiainana tsisy olo andeha agnova fiainagnanao mila acceptenao raha zegny karaha zay izy
Tsisy olo andeha agnova fiaignananao fa anao magnova fiaignananao malôha. Tsisy olo magnano premier pas fa anao magnano premier pas malôha. Avy eo laoka anao hagnavotry fiaignanan'olo, fiaignananao malôha votonao. Zay la vérité da, antsika mila la vérité niany. Zay la vérité. Karaha zay donia ty, efa laloa raha zay. Izy zegny mba sosoko nahaizako raha jiaby zegny avy tamin'ny levier fa za nijaly be tata Matavy teto zegny nagnano sécurité, mitondra bajaj, maro olo miavogno zegny. Inspiré zegny za noho le fiavognan'olo maro zegny inspiré za satria izy ka azonareo za raha mivôlagna mare fa nanomboka tata Matavy teto zegny. Za amizay zegny nisy fotoana raha nisy olo mivôlagna taminahy hoe anao io mivôlagna loatra. Dikan'izay zay misy raha zegny azo volagninao amy public, misy raha zegny tsy azonao volagniny amy public. Ke isaorako antsika jiaby da Matavy teto zegny nampianatra za business zay satria noho ny fahaizako raha io zegny nanomboky take za zegny commence tegna nahay business. Izy koa anao zo ty zegny magnano business miaraka aminaka mazany efa rehefa koragna entre antsika roe, koragna antsika roe izy amy fotoana zay fa tsy koragnan'olo maro fa koragna antsika roe. Tsaiky lavo hely baka caméra ty. Azonao a magnano karaha zegny rehefa koragna antsika roe zegny izy de koragna antsika roe, koragna tsiambaratelo zegny. Izy nivolagniko tagny ampodiko ndraiky jusque le 5 mitsiditsidia zegny arô amin'ny formation aby io na soit zegny mandefa MP zegny anao satria taogno io vaovao. Izy koa anao zegny mahavita mandany vôla amy telefôny, mividy Android, mividy lamba, ny tegna investissement mila tsy aboenao amy fotoana fety mandalo karaha zao ty. Zanak'olo sahiragna nivolagna aminao zao ty, olo fa avy sahiragna tegna sahiragna. Voalohany tambôna mandeha magnatony séminaire na formation en ligne karaha zao ty, magnatony séminaire na formation en ligne ao de magnatony formation maromaro igny zegny anao na tsy nenina magnatony formation n'olo. Rehefa maromaro amy formation ny olo igny zegny hitanao de eo aminjay zegny anao commence mahita la vérité hoe sy ty ma karaha ty de afaka aminjay zegny anao mety possible afaka micréer businessinao. Business araha za mivôlagna aminao tsy asa hoe mandeha mitady asa raha tegna ilainao fa izy ndraiky zegny anao izy koa mily raha zay zegny misy affirmation koa zegny nambelako amy site web naka hoe mba azahoanao asa tianao. Izy koa anao mitsôvatra amy site web nambadika zegny misy zegny akao hoe mba azahoanao asa tianao. Affirmation koa izy tandrignesanao paire d'écouteur, même principe ohatry nazavaiko teo igny ohatry millionnaire affirmation. Izy ka anao andry zegny raha ohatra ka hoe magniry tazo asa tsaratsara zegny anao tandrignesanao zegny izy io de amy paire d'écouteur tsy ilany fogna de afaka atao koa zegny izy na amy speaker zegny ambelanao ambadikinao mankaraha igny hoe alôka anao andry satria anao avy amy phase bêta anao avy mivôlagna igny miditra agnatin'ny phase theta mandefa imagination tafiditra agnatin'ny alpha tafiditra amy delta. Amy fotoana anao mandry igny ane kila raha misirikily mandeha akeny lasa tafiditra agnatin'ny nofonao igny raha igny. Sazonao ohatra za zao mahatonga za tamana za mandeha amy salon ty ato fa natetitetika andeha tato tsy nagnano video fa za zao ty zegny tegna hoe commence tamana ary za zao ty avy ato mandeha restaurant zegny za zao ty ka zegny tangala chambre araiky ambony ario misy chambre zegny ambony ario za zao mipetraky eto koa za mahita hoe tokony mba miakatra ambony ary koa za un jour za miakatra ary ataoko video aminareo koa hoe igognonareo avy tambany tary igny niakatra ambony ary koa satria maro amintsika amy fiaigna boka tsy mino
Azonao? Nefa izy volagny am-piangonagna finoagna lafo zegny mavondrana. Izy tsy finoagna mamanao, tsy finoagna zokinao, tsy finoagna njôvinjôvinjôvinjôvin, neninao. Azonao? Neninao. Ke mila hainao i raha aby zegny, mila tsapanao. Fa raha sarotro zegny amin'ny fiaignantsika ty sarotro magnano ray décision ary zegny antony agnazavako izy aminao. Sarotro mandray décision. Exemple zao, olo jiaby amin'ny andraniahany zio ty zegny mandeha miboaka olo jiaby. Ohatra ataoko mahatonga za zio ty ato ane, mazy nefa décision. Olo jiaby zio ty mandeha magnatona le toeragna populaire agny, mandeha mifety, fa za tsy zatra zegny. Zay nagnodidigny olo mahazo raha van-dafy tamin'ny fotoan'androny zegny fa mazine zegny anao nataly lamba-vao tsy azonao. Mangirifiry ane zegny volagniko aminareo zegny, mangirifiry. Olo ambadikinao eo mahazo lamba vao, mahazo kiraro vao, mahazo raha jiaby vao sany na van-dafy. Anao même pas 500 tsy azonao. Safiry ray aman-dreny sahira. Fa sorako Zagnahary nohon'ny fisian'ny zavatra. Izy zany firy, zana tsapa. Sy azonao? Hitanao? Arô mety mivolagna za mipoerapoera, tsy hoe mipoerapoera. Karaha ty boka misy raha tsy azonareo honogna amin'ny fiaignagna. Hitanareo amin'ny fiaignagna ty izy koa anao mafaka examen igny, imagine zegny anao leva sahiragna be nipasy CP na nipasy BPC na nipasy bac na hoe misy examen tianao tsabogna na hoe andeha andafy. Anao mpiandrasigny raha agny, mivaly amin'izegny raha agny avy eo. Ohatra tamin'izaho nipasy bac edy nani, misy nani zokiko zegny ampanifiana eo, nipetraka ta Diego izy tamin'ny fotoana zay. Ary tany tegna tiako dokoagna amin'ny fiaignana anah koa zegny isan'ny tany tiako dokoagna zegny Diego io. Fa tegna tiako ampanifiana Tamatave Matamana. Fa mifaritry Diego zegny tiako fegny. Za zegny mba ni-inspire hoe un jour za mba andeha hidoko amin'ny zokiko à Diego agny. Avy ampanifiana io un jour za mety hidoko amin'ny zokiko à Diego agny, za zakatra Diego za mipetraka Tamatave tiako. Safi maromaro amin'ny élément an-dakoro ato mipetraka Tamatave. Mba nagniry fa za tsisy moyen vitako zegny. Tsisy. Ray aman-dreniko sahiragna volagno. De un jour amizay zegny tamin'ny ninahy edy zay ninahy, nikaiky amizay zegny nani avy à Diego. O zandriko, agnarananao ato niafisenao. Hitanao amizay hafaliagna amizay, hafaliagna ka fa tonga amizay. Izy zegny na olo tsy magnontany, amin'ny hafaliagna io, amin'ny vaovan'ny raha io, tafivôlagna izy igny fonao. Na olo tsy magnontany tafivôlagna izy igny fonao. Sy azonao? Nao tava, yama, nahafaka avanao iko tsisy olo miasa aloha anao nahafaka na tsy nahafaka fa izay zegny le feeling. Hitanao amizay igny feelinginao igny, igny amizay mila tananao amin'ny raha jiaby. Hoe anao misentir anao misentira i feeling igny amizay zegny. Satria igny farany sarotro koa igny, mitany feeling igny. Satria mety vadinao ndroboka feelinginao, mety vadinao ndroboka feelinginao, mety zanakanao ndroboka feelinginao. Ary zay zegny mbala moronako vidéo manokana ake zegny misy atao hoe commitment, engagement. Ary zay zegny nahatonga za nagnano vidéo misy engagé anao. Izy koa anao zao ty zegny tanora, misy engagé anao. Misy engagé tiako volagny zegny, mizava raha raiky zahavanao trakefa ary amin'ny raha tianao engagé amin'ny fotoana igny. Engagé mitsabo zegny na mahandro fô zay. Sy azonao? Imagine zegny amin'ny restaurant Saron ato zao ty zegny, ato zegny
misy restaurant zegny ato, donc misy cuisinier zegny ato. Donc zegny izy koa anao zegny amin'ny cuisine igny anao no tegna mahay mahandro, automatique tsara karama anao, mahazo vôla irinao anao, de ampilamy fiaignanao ndraiky vata aman-janikanao. Tiako volagnina zegny nataonao zio ty zegny naiza naiza tany misy anao amin'ny fiainana, misy angaziana fo anao, angazy le raha raiky hainao ndraiky tianao ary ataova mampiavaka anao amin'igny, ataova zay mahatsara izy, ataova madia fa anao tsy maintsy ilaigna fo un jour. Izy mety tsy momba ny mekinao, matoa anao ohatra hoe mbala tsy lany zay tamin'ny raha raiky, hitanareo izy areta moebel pa un jour za nagnano entretien raha ty koa zegny fa misy namako nivolagna izy tamina, Frédéric nivolagna, olona mpianatra za anglais, Frédéric nampianatra za, agnisany ary tegna isaorako anao Frédéric zay ty natsaro anao, de io misaro anato, tegna isaorako zegny anao Frédéric Théogène, nagnampy za zegny, nagname motivation ndraiky nagnamia le clé madinidiniky zegny agnisan'ny nahaizako anglais. Na izy na za nagnano interview tamin'ny Webel, pa indray volagnin'olo taminaka anao tsy mahay anglais volagnin'ny viavinao interview, safia tsy azony tsara zegny le raha nivolaniko, de ino volagny anao mbala mianara anglais izy fa anao mbala tsy mahay, za amin'igny nefa fanaro olona ampianariko anglais ny sanany, fa misy magnano asan'ny mercicipson ny sanany, misy ny sanany miasa Ambatovia. Amin'ny fotoana zao ty zegny io laba misaotra ny tegna hoe misaotra zala fô tegna neta, ny sanany ndraiky zegny amin'ny raha maro, ohatra mpianatra maro zegny misy ny sanany tsy mahay misaotra, tsy koa safia zay zegny vocation na amin'ny fiaignana ty zegny fa haiky andeha magnampy olo, mampianatra olo, magnanatra olo, de magnano action, tegna différence zegny magnano action koa, zay zegny vocation na amin'ny fiaignana ty, de tsy mampagnahy zegny raha jiaby zay zegny, ok zay zegny agnisan'ny investissement tsotra manjary tsabonao izy koa anao zao ty zegny mba agnisan'ny zanak'olo sahiragna quelque part agny, investissement tsotra volagniko investissement aminao aloha. Izy koa anao mavanga telefôna, izy koa anao mavanga kiraro tsy haiko ino, safia za tamin'andra zay zegny tsy navangy raha aby zegny, ary zay zegny amezako anao conseil, anao zegny afaka mivanga boky mifananjo mitanjognanao igny, de toute façon zegny efa nagname karazagna bonus zay zaho, izy io zegny boky audio ndraiky izy io amin'ny iraran'ny tanora, ataoko raha zay mety amin'ny iraran'ny tanora, agnatin'ny iraran'ny tanora io amin'ny site web na miaraka vidéo ty misy boky efatra nataoko bonus agnatin'izy io, efatra, The Richest Man in Babylon, fa izy io zegny audio book, anao zegny izy ty mitandregny fo, na anao mitondra bajaj, na anao tsy haiko mandeha l'école afaka mitandregny izy io anao, book audio aby, Richest Man in Babylon, anao tsy magnino vlog aminao fetany andra io azonao, fa afaka anao zao ty miala amin'ny vidéo zao ty tonga de mandeha magnano recherche hoe Richest Man in Babylon, safia aikany matoa anao magnaraka zany you wanna be rich, azonao zay boky manjary vakinao raha ohatra hitanao, raha ohatra mila audio zay zegny anao miditra amin'ny iraran'ny tanora ao anao, bonus izy nataoko akao, Richest Man in Babylon, Think and Grow Rich, de misy koa zegny Think and Grow Rich, Richest Man in Babylon, Think Rich to Get Rich, Think Rich to Get Rich, misy zegny koa izy io, de misy boky Bob Proctor koa izy io, Paradigme, misy zegny koa izy io, de anjaranao zegny mandray décision mitandregny zay zegny, de magnano investissement tsotra kely koa raha manjary atao koa, mikotra amin'ny fiaignana tsy maintsy misy mila paiement, ary zay zegny amin'ny formation millionnaire mindset io
oza magnazava izy tsara. Atsika ny fiainana atsika mila mipaye. No pain no gain. Azonao matetiky zegny ankamaroantsika zegny tsy tia paye izy io. Fa natanao izy io ty mikotrana na anao mandeha misaly na tsy mandeha misaly fa anao tsy maintsy mipaye fo. Zegny anao ve migagné. Azonao mila misakra hely zegny anao. Na lera zegny izy io na énergie na vola. Nareo ny mikotra igny misy raha tsy araka nareo aminazy ambesa zavaiko aminareo. Hitanareo zegny mikotra igny io fa mipoera forme. Fampipoera forme. Raha misy fotoana zegny anao tsy tia za i mademoiselle aby zegny mikotrana karaha igny hoe devan'ny masonao eo zegny variagna masonao mizaha izy igny zegny. Aveo zegny ho an'izay olo mitady vady maro aminareo koa tsy mahita vady tsy mahita vady. Asa izy koa forme mba mila amboarigny. Asa nareo forme anao io mila amboarigny, mila mihetsiketsika anao. Tampona avy ambony fandriagna anao mikotrakotrana hely ambony fandriagna. Tampona agnivon-tragnonao io mikotrakotrana hely flexion hely. Après anao aveo mandeha misaly. Izy koa tonga de magnitra zegny anao forme misy anao io. Anao aveo mandeha misaly de gym. Izy koa anao avy misaly de gym ao voalohany olo magnampy anao. Na mangala coach anao na tsy mangala coach tsy maintsy misy olo fa magnampy anao izy koa diso ratsabonao. Tsy maintsy misy olo magnampy anao izy koa diso ratsabonao agnatin'ny salle de sport. Zay raiky zay. Faharoa i formanao amin'izay zegny i formanao io izy koa mahay manjary irin'olo anao. Azonao amin'ny fotoana zay tsy hoe anao loatra hitady vady fa vady mitady anao. Azonao vady mitady anao amin'ny fotoana zay. Izy io zany misy secret ny raha jiaby io. Zay raiky zay izy koa anao mitady vady tsy haiko anao na viavy na lalahy mba magnatongatonga salle de sport anao. Olo agnatin'izy io tsisy olo miavogno loatra. Ohatra le fandehananay Mangarano ary ata tsisy olo miavogno loatra. Fa za ndraiky mbola hitety salle de sport maromaro Tamatavy eto aboako aroko ao amin'ny vidéo hoe diato e. Aveo koa izy volaniko misy viavy en forme, misy viavy tsara sora. Azonao nareo raha makasiky viavy viavany nareo viavy ary za tegna gaga mihitsy ambiavy. Tsy maintsy le tegna maefa facture fo ty ambiavy. Tsy haiko ino antony. Mbola amin'ny commentaire ambany ao ino ny antony. Le viavy mitondra agnatin'ny restaurant ohatra karaha zio ty zegny le bandy mitondra viavy agnatin'ny restaurant karaha zio ty zegny tia ambiavy. Azonareo kan'izay zegny mikoragna be ity amin'izegny amin'ny fiaina. Fa aloka anao azo ty amboara malôha toe-tsaigna. Atao karakory ho anao zay le millionnaire man-7 franc ny frôniko amin'ny formation io. Amboara toe-tsaigna aloha. Exemple fagnamboarana toe-tsaigna zay. Izy koa mahita olo sahiragna anao ampia. Zay toe-tsaigna zay. Koa mahita olo sahiragna anao ampia. Za tsy mivôlagna hoe ataova eraka ny digny fa ataova eraka an'izay tokony vitanao. Ampia na misy tambiny na tsy misy tambiny. Fa un jour anao tsy maintsy hitan-Jagnahary fo izy io. Zay mboko mahavoa olo amintsika vahiny jeu ty. Donia fa roboka fiainana ty fa tsisy raha manjary aminareo agny e. Ninay ty ato mahay manjary. Anareo mivôlagna zegny. Ninareo agny zay fa tsy ninay ty. Magnano karaha zegny. Azafady ohatra mo pizza. Ya. Azonareo koragna ananty igny mbesa agnatin'ny mazavazava hely baka fa wazana mazava carte le zavyo zava-menena pizza. Ya.
Amsaron zay. De karaha zay. Miasa antsika avy manao koragna hely findesina amin'ny madamo ary misy menina pizza hely tsao rotilina pizza fa antsika avy manao koragna. Arô hinana pizza? Ya, hinana. Zahava aloha ilay metimety aminareo tsika mividy. Hinana pizza. Hinana pizza! Na pizza! Ya. Ino koragnantsika teo farany igny? Ino edy? Ino no koragnantsika teo farany? Ke karaha zay, ataova zegny ny mampiavaka anao. Azonao? Am'lay tsara volaniko a. Raha tsara. Mazy nefa ankamaroazan'olo zegny tia azo vôla malaky. Tazo vôla nianikinany de lasa mikadrama-olo izy aveo. Tsy mety zegny tsy mety. Fa ino tokony tsaboinao? Karakôry agnamboarako raha ty tsara? Na de hoe une semaine za tsy mahazo vôla, 2 semaines za tsy mahazo vôla, 1 mois za tsy mahazo vôla, fa miasa fô. Exemple fôgna e, agnontony camionneur aby makatra Antananarivo ary boka. Agnontony camionneur makatra Antananarivo ary fa izy koa anao andeha hagnano manœuvre camion, mety possible 3 mois, 5 mois, 10 mois anao tsy migagné. Nefa mamelombada manjanaka anao. Tsy mitose vôla zegny anao izy koa mandeha magnano manœuvre camion zegny malôha e. Ary principe zay mety. Agnontony manœuvre aby biky raha zay. Azonao? Fa ino mahatsara igny aveo? Après taona raiky, safeny vidiny lafo zay. Après taona raiky lasa chauffeur camion io la. Alô tsy efa nahita karaha zegny tagny? Tsy efa nahita karaha zegny arô tambadimbadiky tagny? Après taona raiky lasa chauffeur camion io la. De mitondra camion de après aminjegny zegny izy mahazo vôla fô aminjegny. Mahazo vôla fô izy agnatin'izy mitondra la machine igny. Mila hainao mentalité igny. Donc zegny tsy olo mivôlagnao 2000 faharoa boka zio ty tsy non tsy karaha zegny izy. Tsy karaha zay. Naviako teto zio tsy nagnano zegny tokony iaigny edy e. Za boka raha tsara andeha ampianariko arô. Naviako teto tsy karaha zay. Fa izy ndraiky tsy ndraikindraiky anao nagnano trôsa. Nata za zao hitanareo zany mbala misy olo managna trôsa aminahy. Tsy maintsy faiko fô. Azonao? Fa za mivôlagna aminazy, calme aloha anao bata, rehefa milamigny raha jiaby, payeko comptant raha jiaby ta tininao. Aveo mila mahay miresaka amin'olo. Tsy raha anao zio nagnano olo trôsa, milefa ndraiky anao milefa, tsy mety zay. Tena misy resaka manifestation raiky. Kila raha lifahanao tôjy anao. Ohatra hoe anao zio mivôlagna hoe za igny raha ihany lefako zegny niany. Efo anao tôjy ôlo igny direct anao. Donc zegny tsy tokony atatrozigny zegny anao. Fa tokony tonga de affrontegna fô zegny de miresaka. Tsy mama. Avy boka anao. Waramo. Iza mifanaka io. What is your name, my boy? My name is Anderson. You see that? His name is Anderson. What is your name? I'm 7 years old. Where do you live? I live in Mangalang. Who's your daddy, man? Our daddy Your daddy. Your daddy is My daddy. My daddy is Titan. And your mom? And your mom is Claudia. Okay, what's up? Go to your mom, man. I'll be there. Ato mampipiatra zany fanakajy kelikely anglais. Ke magnanjay. De
mila affrontenao zegny igny avy eo, mila miatriky igny anao, rehefa miatriky igny zegny anao, hitanao any maro amin'olo mba tagnano vidéo en ligne na fa matahotro izy sao de atakeny olo ababy managna trôsa aminazy. Hitanao olo ababy amizegny sakana anao tsy ande azahoanao vôla, tahotra ane sakana volony tsy mampidi bôla, tahotra sakana tsy avoafahanao facture, tahotra asa azonao, donc tahotra malôha lanao. Misy vidéo zay namboariko tamin'ny ta Dubai, izy koa za mivôlagna Dubai volagno Dubai Tamatave de sao de heveranao le Dubai le andafy igny, non za mbôla tsy tagny fa za fô nefa magname mot de passe anao hoe volagna raha tianao iahignana. Alôka za nandeha tamy salon ty tato volagniko amy madamonakà ndraiky zay antsika ane mireva amy salon e, antsika ane fiaignana luxe amy salon zay volagninay, aiza faranay zao ty akato zay hitanao e zay le manifestation salon zay. Fa za zegny agnatin'io coin hely za miresaka aminao zao ty magnano en direct ty de isaoragna zegny Billy jusqu'à jeudi, agnisan'ny olo mba liagna zegny tamy vidéo niany ty zegny Billy, isaorako anao Billy, bonne année anao, de miambigny commentaire antsika sanany avy ambany ary koa zegny arô raha ohatra ka misy raha tokony hagnotiniagna zegny valiako eto izy raha ohatra ka azo valiagna eto, raha ohatra zegny tsy azo valiagna eto izy de agnatin'ny formation donc placeny. Mesa iaraba la veille fa andra ty karaha mofo mahay aligny, ndraindray za io mare mbala miasa, hitanao zegny edy entrepreneur edy karaha zegny edy ai, arô tsy mila matahotro asa, hitanarô bonne année mare, za jeudi juste mitondra vady amanjanako ato de amaray fô bloka manafo ta ho bloka zare many hitanao Delvis mivôlagna ameza vôla vadinao, sy azonao Delvis mivôlagna zay ki raha ty boka mila anagnanao maro, ty tsara fahotana manigny raha ty maro kô, tsara fahotana manigny raha ty maro, tsy problème manigny izy maro fa ty koa raha nampianariko olo niany zay nampianariko anao koa, izy koa anao managna fahazaragna amy fotoana anao tsisy, i fahazaragnanao igny fa fort probable tsy voaovanao amy fotoana anao misy, izy koa mahidy zegny anao amy fotoana anao mahazo ela, amy fotoana anao mahazo be ahidy fo koa anao, izy koa ya avy papa, izy koa anao zegny zatra mizara amin'olo anao na de kely nanagnanao, izara fo koa zegny anao izy koa mahazo fontry zegny anao, sy azonao, donc zegny zay raha afafinao mipody aminao, izy koa anao zao ty mamafa tsakotsako, tsakotsako vokatra ho azonao, izy koa anao mamafy vary, vary vokatra azonao, izy koa anao mamafy vôla, vôla ho azonao, ke tsy haiko hoe ino tsy mahafazanao vôla satria zay la loi de réciprocité, mila mamafy vôla. Andeha ambadiky ary hely zah aloha de aveo tsy koragnantsika ein, zay a, andeha ambadiky ary zah de eo aloha anao de mitazantazagna eo anao fa za andeha ambadiky ary de aveo za mipody magnano vidéo mitohy fo zany koragnantsika aveo.
Tsy hoe mipilina koa fa tsy misy karaha fa folo zany farany mandeha commande sakafo. Fa raha ohatra mbola andro iny fehezany diso mbola sosotrotra dia Ya ya. Asa raha mba ho hitanao edy raha ty niany. Karaha zay zegny izy manafinaka. Izy koa anao zegny managna fahazaragna tsy mizara anao na fôntry izy aminao anao tsy mizara fô. Azonao, izy koa anao ndraiky zegny managna fahazaragna mizara, anao tsy maintsy mizara fô izy koa misy izy aminao. Azonao fahazaragna zegny izy. Donc zegny raha tiako volagnina eto tsy hamarôzany le nagnanao fa tampônao fahazaragna amizay kely anagnanao zegny. Tampônao fahazaragna amizay hely anagnanao. Karaha zegny edy izy edy e. Fa io zegny Zagnahary tsy gila. Zagnahary magnampy anao. Resaka investissement koa raha agnananjy igny zegny izy nivolagny teo igny afaka zegny anao magnano investissement aminao. Ny agnanaovanao investissement aminao zay zegny amy vatagnanao, amy saignanao, mikarakara saignanao, magnova le toe-tsaigny de tsy magnaraka le toe-tsaign'olo mandroboky donia ty loatra zegny. Azonao, fa matetika nohon'ny anao tazo vôla malakilaky zegny mahatonga anao tazo vôla malaky, zegny mahatonga i olo aby io vôla aminao, i donia ty fa roboka karaha zao. Nenay ty atinay rombotro azonao rombotro. Tant que zany vôlagna rombotro raha tiako volagnina mahay manjary safia créenay mampanjary izy. Ho antsika jiaby, ho anao zio ty, anao teaminaka. Anao ile manaka agnatin'ny vidéo zio ty zany. Raha jiaby tsaboinao amy 2026 ty, volagniko aminao zegny, anjary. Ara mila ampodipodinao zay. Le raha tsaboiko amy 2026 ty manjary. Azonao. Lasa ataontsika eto malazy ty fa le tuty hely bôka zay karaha ty.
Magnanjay zegny izy io avy ke izy io zegny décision avy aminao fo magnatsara fiaignananao, mandray décision anao mirisky de magnano discipline satria tsy maintsy mila discipline zegny amin'ny fiainana, mila discipline antsika amin'ny fiainana azonareo zegny mila discipline antsika miaigny de commence mahiziky tany misy antsika ty karaha tsy dia fily loatra amisarona antsika io iry madamo karaha ty aby ke izy zegny ilagna décision fiainana décision na anao aujourd'hui zegny ijomby anao andeha formation na aby tsy maintsy mila décision fo zany de tsy vitan'izy décision amizay zegny mila discipline azonao mila discipline zegny anao na izika ty ialantsika ty fo na izika bonsoir. Na izika ty ialantsika mandelantsika manomboka izy ndre de somary mahiziky raha ty za iboaka amin'ny mazava ataoko fa dandregna anao voalohany nahity vidéo izy ty arabegna anao tratry ny taono de azo zay irigny azo zay irigny anao da izy de ke karaha zegny koragna naronaro koragna nisy atsika teo nataontsika teo igny zegny tapahantsika zegny le en direct hoantsika zegny tafidriky agnatin'ny formation ahidriky agnatin'ny formation zegny misy réduction zegny ny millionnaire affirmation zegny mba tonganao zegny hiakatrakatra ho tsaratsara ndraiky zegny amin'ny fiainagna izy koa za zegny possible amin'ny fiainagna za mahitanao possible izy koa za afaka micréer business en ligne za mahitanao koa zegny possible micréer business en ligne izy koa za zegny possible mandeha miaigna amin'ny sarona ty na amin'ny calypso na marina beach na amin'ny streamliner anao koa zegny possible zegny fa fety andra io izy koa anao zegny tamatavy eto mitady ambiance anao zegny afaka mandeha fety zegny misy fotoana zegny anao amina fety mba magnano zay metimety fa ohatra ataoko zegny ty zao metimety aminakahy safy mba liasa zegny za mare de za zegny safidy taketo zegny fa
Saoragna zegny antsika andeha hagnano ambiance ho an'izay amy la mairie, saoragna rô andeha amy la mairie, ho an'izay andeha amin'ny loharano, saoragna rô andeha amy loharano hagnafana ny lanonagna antsika zanak'Avoimara zegny amy loharano ao. Izy koa anao zegny nandeha amin'ny ery sahiny zegny rô ato amin'ny arena ato zegny, afaka koa zegny anao mandeha misahinao zegny anao magnano maximum ambiance zegny anao. Fa na zegny na tsy zay zegny ataova ampihaveragna zegny lera tsabogna fa izy koa anao zegny tsy mitsabo raha ampihaveragna de mety anahiragna zegny raha zay. Donc mirary ny soa anao zegny za mirary ny tsara, mirary fa tsy haiko edy kony ny taom-baovao ty zegny hitondra fahombiazagna ho anao, hitondra zavatra tsara aminao, hitondra vôla, hitondra hazo zaza, tôbily, vôla, maro ai, lera ilainao zegny ho azonao amy 2026 tiky ai. Saorako zegny anao, Zagnahary tahinao, sambo lava velogno zegny antsika. Karaha zay zegny izy. Bye bye. Alefa. Pambala marabila. Raha tiako mitapagna ato tsy mety tapaka. Pare mapitsa. Tsara izy ato.
Za manapaky video ty fa tsy mety tapaka. Rolling up za. Manapaky video za tsy tapaka. Petraka tsara. Marambalan yang marah menganti. Raha tokony tapahana tsy ny tapaka dia zany sisy ty dia ho lava velogno dia ino koa
hitombo fahasalamagna, ho anao magniry zaza azo zaza, anao magniry fahasalamagna azo fahasalamagna, anao magniry tohanam-bola azo vola. Ino koa? Ny tegna tiako joragna amintsika zegny ho lava velogno samby salama atsika de samby voatra zegny atsika. De ato zegny Anderson, ato zao fistoanaka ato. Ty zegny fistoanaka. Ty fiston io Anderson agnaranazy io. De Coco io là-bas. Efa Coco. Coco. Vraiment. Direct lava binatokang pun kara. ¿Dónde finderon? Sí. ¿Dónde se da?
Ambesa io fo. Mandela tsika manomboka izy ndray de somary mahiziky raha ty zay boaka amy mazava ataoko fa tandregny anao voalohany nahity vidéo zao ty arabegna anao tratry ny taono de azo zay rigny azo zay rigny anao amy 2026. Tava daraka. Ha? Nani? Ndeza? Então.